Shahi, Dhá Scéal Déag na Nollag. Is me Muireann Ní Raghallaigh. Agus scéal a chuid Shane Hegarty. Cabalín! Dúirt mar rifar bug Eve in áir de gacha. Cabalín! Maidin lá Nollag a bhí an. Bhí mise agus Eve in ar síle a thuair a chlig mar gur rúise tarann muid. Chach sé gur bé daddy na Nollag a bhí an agus é a tuirt cuairtarn. Flees gach muid de mach ar an fanacht second amháin eile le fáil amach cair de bhí tug a chug an ige. Ringa ma díracht, mam agus dad a rúisecht. Sé lárna hí A dúirt dadde go chlásánach agus a éden báte ina filiúr aige. Nieitach sé gur bé lárna hí é, dúirt me, agus a mé rithir eisce dín leaba. Tá dadí na nolag taca i hana hén, chúla muid é. Ringe mama gnúsacht war. Ba chusta le muc agus le drillere Éigin am céine an grúsacht. Cé chó fád is a chámaid fanacht? A dír me go iade. Or an chlig. A dúirt dáde go codlachta fina chud fícla. Or a chlig? A bhéic Eve agus rishi max na Seomra. A dúirt mama. Gerúsacht agus í cosa le babún agus le lacha Éigin am céine. Rimme hín agus Eve síos a stáire go dín Seomra si. Tá mise mór. Agus tá mbeann an rá chéim a thógáil in éindí. Chlann na Eve síos na ráilí agus leandáil sí go flimpar na cótaí gíre a bhí híos a gcearrscannán in íochtar. Ba é solas an gealaí, an t-éin solas a bhí sa hála agus é scáil le tríd an bhuiniúg a bhí os ceannan dar is tosaí. Bhí na réaltaí airgead a bhír ma fajami ag gliscarnach dá bhór. Chúla muid glógarníl sa Seomra si. Cabalín! A dúirt Eve, agus an anála gimacht wé. Bhrú si isteach i hain. Agus thosa si scríochaí. Lean mise í, agus lig mé hain scríoch freisin ar a chonic mé gach ará Eve a brean awer. Bhí rud a cinn sa Seomra si. Lig sé scríad. Ní Cabalín a bhí an. Cá tos an scéal a gcríochnú? Ní an tuaidh sin? Cuir de scéalaíochta gobar. Is fútsa tá sé anois. An féidir leatsa an scéal a gcríochnú. Cuir de scéalaíochta gobar agus bíag scríobh.